Beware, adventurers, for I am the Panda Lord. Do you accept the challenge of my punching? Just watch your step, because after all, you can't make an omelet without breaking a few legs. 11 out of 10 pundits agree, this is a wild and crazy ride, chock full of cruel and unusual punishments. Pledge if you dare, with the dozens of ruthless riddles, pungent creatures, terrible traps, playful prisoners, and magical items to find. Will your wits be enough to defeat me, the Panda Lord? Don't say I didn't mourn you. Ha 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 ha